Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kita lanjutkan kajian kita tentang tafsir juz Amma atau juz 30. Insyaallah pagi hari ini kita baca surat Al-Ghasyiyah. Yang biasanya pasangan surat Al-Ghasyiyah ini adalah surat Al-A'la. Dalam hadis disebutkan, dalam hadis riwayat Muslim, bahwasanya sebuah kebiasaan Nabi dalam salat Jumat, di hari Jumat, itu beliau membaca rakaat pertama surat Sabbihisma Rabbikal A'la, dan rakaat keduanya Hal Ataka Haditsul Ghasyiyah. Ini kebiasaan beliau di salat Jumat. Kenapa? Karena ayatnya memang tidak sampai satu halaman. Isinya singkat, padat, dan mengingatkan manusia akan negeri akhirat. Dan mengingatkan manusia agar berpikir tentang negeri akhirat. Kita mulai dari ayat pertama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ataka haditsul ghasyiyah. Wujuhun yawma idzin khasyi'ah. 'Amilah, tasla naran hamiyah, tusqa min 'ainin aniyah. Laisa lahum ta'amun illa min dhari', la yusminu wa la yughni min ju'. Sampai ayat 7. Hal, apakah, ataka, telah datang kepadamu, hadisu, berita, pembicaraan tentang apa? Al-Ghasyiyah. Al-Ghasyiyah. Al-Ghasyiyah ini adalah salah satu nama hari kiamat. Dan ini diawali dengan pertanyaan, "Hal ataka?" Telah datangkah? Apakah telah sampai kepadamu berita tentang hari kiamat? Ini kita secara bahasa dulu. Kata para ulama dalam masalah qiraah, itu membacanya ndak boleh di ujungnya lembut. Karena dia bertanya. Ujungnya, kalau orang bertanya itu pasti keras. Apalagi tentang hari kiamat. Sudah sampaikah berita tentang hari kiamat? Kan ndak batanyo tu. Datar saja. Sudah sampaikah berita tentang hari kiamat? Ko batanyo manga, ka itu cek urang. Sudah sampaikah kepadamu berita tentang hari kiamat? Kan jaleh. Ini secara membaca, ya. Kalau kita membacanya tu, jelaskan, "Hal ataka haditsul ghasyiyah?" Jelas. Telah sampaikah kepadamu berita tentang hari kiamat? Jadi, jangan baca, "Hal ataka haditsul ghasyiyah, wujuhu yawma." Itu ndak batanyo. Harus jelas. "Hal ataka haditsul ghasyiyah." Ko bagi awak yang biasa membaca Quran, nah, biasokan seperti itu. "Hal ataka haditsul ghasyiyah." Batanyo. Jangan ujungnya lembut. "Hal ataka haditsul ghasyiyah." Nah, ndak jadi batanyo. Jika Al-Quran memulai sesuatu itu dengan bertanya, Itu bukan berarti untuk dijawab. Bukan selalu untuk dijawab. Sudah sampaikah kepadamu berita tentang hari kiamat? Sudah, ndak itu jawabannya. Ini menunjukkan sebuah pertanyaan, betapa besarnya peristiwa tersebut. Bahwasanya berita itu sangat besar, sangat agung. Kalau baso awaknyo, datang urang ka awak balari-lari nyo ka awak, bagageh, "Eh, lah dapek kaba." Akan menunjukkan berita tu bukan berita kecil. Balari urang ka rumah awak, ditokokno pintu. Buka, "Manga, lah dapek kaba," jar. "Kaba apo?" Ini berarti berita besar. Sudahkah sampai kepadamu berita tentang hari kiamat? Berarti di kepala awak tu berita tu jangan dianggap kecil, beritanya besar. Apa itu Al-Ghasyiyah? Asal katanya yaghsha. Asal kata dari ghasyiyah tu yaghsha. Ghasyiyah itu menutupi artinya. Menutupi apa? Saking mengerikannya hari kiamat itu, sehingga menutupi akal dan pikiran. Makanya namanya ghasyiyah. Malam juga disebut dengan yaghsha. "Wal laili idza yaghsha." Malam apabila telah yaghsha, menutupi. Dikatakan malam tu sudah menutupi, kalau ndak ada putihnya, ndak ada lagi merahnya. Kalau masih ada merahnya, berarti magrib baru namanya. Nampak awan merah syafaq di ufuk berwarna merah, berarti masih magrib. Tapi kalau lah kalam sabalik, menutupi keseluruhan langit, hitam, gelap, namanya yaghsha. "Wal laili idza yaghsha." Nah, hari kiamat itu tu menutupi keseluruhan akal. Tertutup akal tu dibuatnya. Saking mengerikannya. Digambarkan dalam surat, dalam beberapa surat dalam Al-Quran, bagaimana peristiwa hari kiamat itu, ketika sangkakala ditiup saja, masih, artinya, baru ditiup sangkakala, alun terjadi, alun manga-manga lah. Dari bunyi sangkakala saja baru. Dari bunyi sangkakala pertama kali sangkakala ditiup itu, maka wanita-wanita yang sedang menyusui, sedang manyusuan anak, lah lamo nyo ndak punyo anak. Pas dapek anak, ndak tangguang lah sayang si ibu ko ka anaknyo, basusuan jo kasih sayang. Tapi mandanga sangkakala pas hari kiamat tu, maka anak tadi dicampaknyo jauah-jauah. Dan inyo lari, ndak tantu kama ka lari, saking tertutupnyo akalnyo. Ghasyiyah. Tatutuik aka dinyo. Wanita hamil semuanya keguguran. Barulah bumi ini berguncang, bansua-ansua bagoyang, bansua-ansua, makin lamo makin goyang, makin lamo makin baguncang. Dan peristiwa tu menutup, ghasyiyah, tertutup akal manusia. Kalau bahaso awaknyo, ndak tantu kama ka lari. Nah, nanti salah satu peristiwa hari kiamat tu berkumpulnya manusia di padang mahsyar. Nah, ketika di mahsyar itu, apa yang terjadi? Wujuhun, wajah mereka, yauma idzin, pada hari itu, khasyi'ah, Wajah mereka tu tertunduk hina. Oh, yang maraso urang-urang hebat salamo ko, urang-urang sombong, semuanya tertunduk hina. Ndak nampak gagahnyo lai doh. Hilang semuanya, siapapun dia. Mau raja sekalipun, datang dengan wajah tertunduk hina. Karena raja waktu itu satu-satunya hanyalah Allah. Khasyiah itu, Bapak Ibu, orang yang tertunduk hina disertai dengan penyesalan yang sangat dalam. Terhina yo, manyasa no yo lo. Bisa mancaliak wajah urang banda tu. Ado urang tatangkok, tapi ndak ado gai manyasa gai nampak dah. Kan ado aja. Alah jaleh nyo maliang misalnyo. Tapi galak-galak sajo nampak. Inyo lah terhina, tapi dari wajahnyo ndak nampak bahaso inyo tu lai manyasa. Nah, yang khasyiah itu, dia nampak kehinaannya dan nampak pula betapa besar penyesalannya. Sabana manyasanyo. Di ma? Di hari kiamat. Yang nampak nanti digambarkan oleh para ulama dengan apa? Mereka menangis. Penyesalannya orang di akhirat tu nanti manangih. Sudah terhina, menyesal sedalam-dalamnya penyesalan sambil menangis. Bara lamonyo manangih, kecek para ulama, dia tidak akan pernah berhenti menangis. Tu urang di akhirat. Habis air matanya, keluar darah. Kalua darah, kalua lo lah bacampua jo nanah. Nan inyo ndak akan baranti manangih, baitu manyasa. Bahkan kalau seandainya keluar dengan matanya dek manangih, dek saking ribuan tahun manangih. Urang di narako tu ribuan tahun, jutaan tahun manangih lah. Kalau kalua lah jo mato-matonyo, nyo ndak akan baranti jo manangih. Begitu besar penyesalan. Sia urang nan manyasa jo manangih tadi tu? Sia urang nan terhina tu? Amilatun nasibatun. Amilah. Sia amilah ko, Bapak Ibu? Amil, apa artinya amil? Orang yang pekerja keras kalau bahasa awak. Amil, orang pekerja. Di dunia, jan dibaco, sabana gigiah karajo. Tapi di akhirat nasibatun, nasibnyo malang. Di dunia sabana sungguah-sungguah karajo, tapi nasibnyo malang. Kalau tibo di awak, minyak abih, samba ndak lamak. Lah bayua bana mambuek samba. Cubo samba ko ruponyo raso minyak tanah. Ndak amuah dihidangan gai doh. Nan diundang urang sanagari, ndak sajorong doh, sanagari urang baundang, bara banyak mamasak. Pas dicubo samba raso minyak tanah, baa ka malatakan. Minyak abih samba, samba ndak lamak. Wak lah bakarajo salamo ko di dunia. Lah baku ampeh, peras keringat, banting tulang, bertungkus lumus, bausaho untuak dunia. Dunia tapi, ndak untuak akhirat. Ruponyo malang nasibnyo di akhirat. Karano inyo maninggaan agamo. Itu masalah. Nyo baiyo bana karajo, tapi nan agamo ndak dibaoknyo. Buliahkah karajo? Silakan, ndak ado Allah pernah managah awak karajo doh. Tapi jan ditinggaan agamo. Baok agamo kama pai? Ko pai ka sawah. Kua 6 ari alun, buruang se alun kalua di sarang, lan inyo lah tibo di sawah. Saking iyo pekerja kerasnyo, alun kalua buruang lai dah. Inyo lah tibo di sawah. Tiok ari mode tu. Tapi nan urang azan luhua, inyo ndak pernah ka masajik. Nan inyo di sawah ajo. Iyo-iyo bana nyo karajo. Ah, mati. Rumah, sawah, ka rumah, ka sawah, ka rumah, ka sawah. Nan masajik indak tajajak doh. Ah, mati sudah tu. Nasibah. Malang nasib dah kira. Tibo di urang manggaleh. Pernah ambo mangaji subuah. Tantu sabalun subuah lah pai. Ruponyo sabalun subuah di aua tu lah rami. Dulu nan jago pado awak ko mah, cak. Capek urang ko jago ruponyo. Tapi bakalibuik di pasa baru. Antah ka masajik nyo indak, ndak tahu lah. Ma nan ka masajik tu lain. Lai tabaok agamo. Tapi kalau lah habih sahari di pasa tu, urang azan subuah ndak ka masajiknyo doh. Ah, tu nan amilatun. Karajo iyo bana, tapi nasib malang di akhirat. Kan ado urang mode tu. Baiyo bana nyo jo, amilatun, yo baiyo bana nyo karajo. Alun tantu ari ka tarang lai, alun ka tantu ka subuah lai. Nyo lah tibo di pasa. Tapi nan agamo ndak babaok. Nah, tu masalah. Tantu nan ka masajik urang tu lai jo. Tapi nan indak, ambo raso lah ado jo. Ah, tu nan malang nanti nasibnyo di akhirat. Sia lai? Ah, rumah, pasa, rumah, pasa, rumah, pasa, rumah, pasa. Nan masajik lupo. Ah, malang nasib di akhirat. Atau ka rumah ka kantua, rumah kantua, rumah kantua. Pai ka kantua, pai galak-galak sajo. Pai maota-ota. Jam istirahat ko 12 misalnyo. Tu ka masajik saharusnyo. Nan baliau tibo di lapau. Makan, minum, maota, marokok. Ah, main-main. Alah tibo lo masuak kantua, kantua lo baliak, nan sumbayang luhua tingga. Amilatun. Nyo pekerja tiok ari ku 7 lah barangkek karajo. Pukul 5 lo baru ka tibo di rumah. Rumah kantua, rumah kantua, rumah kantua. Mati lai. Nan masajik indak tajajak doh. Ah, nasibah. Bernasib malang. Jadi diumpamakan dek para ulama jo naiak oto. Ba naiak oto ko, naiak oto sedan. Kalau sedan ko isinyo balimo paling banyak. Kan iyo? Baduo di muko, batigo lakang nan ketek-ketek. Kalau gadang-gadang baduo lo nyo. Jadi, nan di muko ko sia? Suami, istri. Tu anak-anak di balakang. Ketek-ketek tu. Ado nan SMA, ado nan SMP, ado nan SD. Dalam perjalanan urang ko pai jalan. Di-stopnyo di urang. "Oh, Pak, numpang ambo ciek baa," cek. "Eh, ndak bisa doh," kecek lakinyo. "Ko lah panuah, kami baduo di muko, anak lakang batigo." Tu kecek urang rumahnyo, tanyoanlah dah sia namonyo tu. "Sia namo Pak?" "Namo awak si Harben," cek. Harta benda. "Oh, Harben," kecek urang rumahnyo, "naiakan se lah, Da. Piok lah panuah," cek den. "Bia nan ketek wak gendong di muko," cek. "Bia pangku jo wak." Ah, naiaklah si harta benda ko ka ateh oto. Taruih jalan, nan ketek bapangku lai jo amaknyo. Di tangah jalan di-stop lah. "Numpang ambo ciek, Bapak," cek. "Caliaklah, kami lah panuah, ha. Ko nan ketek lah pangku lo jo amaknyo, ha. Ndak bisa doh." "Emang bana awak, Pak, ah," cek. Tu kecek urang rumahnyo, "Tanyolah, Da, sia namonyo, Da?" "Sia namo, Pak?" "Namo awak Jabatan," cek. "Oh," kecek urang rumah, "ko paralu jabatan ko, Da," cek. "Ko ndak dilecehkan urang se iduik awak isuak. Ha, kalau nak agak manengadah urang, mato urang ka awak, babaoklah jabatan ko rancak, Da." "Oh, iyo lo, iyo." "Aneh lah, baa caronyo?" "Ah, nan ketek tu bapangku ino jo Uda no." Ah, bapaluak kakak jo adiak no. Naiaklah si Jabatan. Taruih jalan. Di-stopnyo lo dek urang liak. "Numpang wak ciek, Bapak," cek. Ah, kecek lakinyo, "Ndak mato," cek. "Ah, lah sapadek ko urang lah moto, ah. Ka manumpang je baru, lah padek, ah." Tu kecek urang rumahnyo, "Tanyolah, Da, sia namonyo dulu." "Sia namo, Pak?" "Awak, namo awak Agamo," cek. Malengah surang rumah nah kan. Beko-beko salah tu dah, cek. Nanti kan bisa jo tu nyo. Tu bah, tinggaan salalu, cek. Abah tinggalah Agamo ko. Deknyo maraso ndak paralu. Beko se bisa tu noh, cek. Taruihlah jalan, ruponyo basobok simpang. Simpang ka kanan tatulih Jannatul Firdaus. Ka kiri, jurang naraka Jahannam. Ha, ka ma ambiak lalu? Ka kanan atau ka kida melok? Tantu, sarugo mah, belok kanan je. Beloknyo kanan. Baru se mambelok, po polisi lah tagak sinan. Prit. Ah, tapaso baranti. Ah, "Mohon maaf, Pak. Mau memeriksa kelengkapan surat-surat." "Ah, lai babaok agamo, Pak?" "Apak ka pai ka sarugo?" "Iyo." "Lai babaok agamo?" "Alah, lai balakang cako lupo mambaok," cek. Ah, kalau arato lai, kalau jabatan lai babaok, anak lai, urang rumah lai, ndak itu nan batanyo doh, cek polisi. "Agamo lai baok?" cek polisi. Ah, mariak polisi ko lai. "Ndak ado doh." "Ndak itu doh, Pak, wak japuik ka balakang sabanta." Oh, kalau lah tibo siko ndak ado japuik doh. "Atu baa caronyo lai, Pak?" "Ndak ado carito. Kalau lah tibo di siko, ndak ado carito." Akhirnyo diambiak oto panderek. Bangkeklah oto. Suami, jo istri, jo anak, jo aratonyo, jo jabatannyo, bangkek, baderek ka jurang naraka. Ah, ka sinan Pak lalu ah, ndak siko doh. Nan kamari nan baok agamo nan buliah lewat nan. Ah, tu, kalau ndak ado agamo babaok doh, ka narako ujuangnyo. Baa ujuang narakonyo? Tasla naran hamiyah. Mereka, dia akan dicampakkan ke dalam naran, ke dalam api hamiyah yang sangat panas. Api tu api narako. Jadi, baa kama pun awak pai, jan lupo mambaok agamo. Allah ndak malarang mambaok istri. Allah ndak lo malarang mambaok anak, mambaok harato, mambaok jabatan, ndak ado pernah Allah malarang. Tapi jan lupo baok agamo, tu sajo. Ndak ado tabaok apo-apo agamo lai, baok aman jo. Jabatan ndak ado, arato ndak ado, agamo lai, baok aman jo. Tapi sadono babaok, nan agamo nan tingga cieknyo. Ha, ko nan bahayo. Yang manyababkan manusia masuak narako tu gara-gara agamo. Tasla naran hamiyah, mereka dicampakkan ke dalam neraka yang sangat panas. Hamiyah tu sangat panas. Kalau nan mangecek sangat panas ko yang mambuek narako tu, baralah ka angeknyo. Kalau nan mangecek kini ko lai bapitih. Lai bapitih, ambo lai bapitih. Tapi caliak lu sia nan mangecek. Kalau nan mangecek ambo, alhamdulillah, lai bapitih. Tapi nyo tukang angkek pasa, lai bara pitih no kiro-kiro. Ambo lai bapitih. Tapi nan mangecek tukang angkek. Paliang pitih agak 100 ribu tu nyo, 200 ribu. Alhamdulillah, lai bapitih. Tapi kalau nan mangecek nan punyo kadai, ambo alhamdulillah lai pitih. Bara pitih nyo tu? Ah, berarti mano banyak pitihnyo jo tukang angkek ciko? Banyak urang punyo kadai. Kini nan mangecek bapitih tu menteri. Alhamdulillah, kecek Pak Menteri, dana di kementerian awak lai bapitih. Ah, berarti bara pitih nyo tu? Oh, banyak tu. Ndak mungkin nyo 100, 200 ribu pitihnyo tu dah. Kalau nan mangecek rajo kini, berarti banyak pitihnyo tu. Tergantung sia nan mangecek. Kalau awak mangecek pikiran awak, api tu angek. Tapi nan mangecek awaknyo. Allah ndak ngecek angek doh. Api dunia ko ndak ado Allah ngecek panas doh. Kalau matoari ndak lo angek kecek Allah matoari doh. Matoari ko pelita, lampu, kecek Allah nyo. Cahaya, lampu. Bagi Allah, matoari ko lampu sajo. Tapi kalau narako, hamiyah, sangat panas, cek. Ha, baa kiro-kiro tu. Dan ndak sekedar itu, tusqa min ainin aniyah. Bangeknyo bukan narako nyo sajo angek, bukan api nyo sajo. Jo minuman-minumannyo diberi minum dari air yang aniyah. Apo arti aniyah? Aniyah itu panas yang ndak bisa lagi diukur berapa panasnya. Matoari masih bisa diukur urang bara angek matoari. Anggap misalnyo 10.000 derajat Celcius. Masih bisa diukur. Basi tu manggalagak basi ko, ah. Basi mendidih basi tadi. Itu masih bisa diukur 1.000 derajat Celcius baru. Angek basi mandidih tu 1.000 nyo. Kini diberi minum mereka dari air yang aniyah. Aniyah tu panas yang ndak bisa lagi diukur, kecek Allah. Bararti angek kah pado basi? Tantu iyo, nyo ndak bisa diukua lai. Ndak ada alat mangukur panasnyo lai. Wak baok nah kini alat pangukur ka akhirat tu, bara angek narako tu, patah ampernyo. Putuih kabelnyo. Dek sangaik angeknyo, ndak ado yang mangukurnyo lai. Sia tu, urang nan ndak mambawa agamo tadi dalam iduiknyo. Ini dibawonyo dunia, tapi akhirat ndak babaok. Ainin tu air, mata air. Baianyo di naraka itu, Bapak Ibu, jadi bayangan air putiah. Diberi air putih panas, ndak itu doh. Air yang diberikan itu ada bermacam-macam dari Al-Quran. Ada air itu air darah dan nanah yang mendidih. Darah jo nanah busuak mendidih ni. Yang mana didekatkan saja ke wajah, badakekan baru mereka. Ka diminumannyo di malaikat ka awak, baru didekatkan, itu wajahnya sudah hangus. Languih wajah. Didakekan saja tu. Ada dari darah dan nanah. Ada air itu bagi orang yang melalaikan salat, dalam surat Maryam disebutkan, orang yang melalaikan salat ko aia minumnyo khusus lo urang nan pamaleh salat. Atau berasal dari kemaluan para pelacur di dunia. Pelacur ko kan khusus lo tampek narako maazabnyo. Maka keluar dari kemaluan mereka tu darah dan nanah mengalir tu jadi sungai. Di sungai tu manampuang jadi danau. Busuaknyo diteteskan di barat, satetes jadi di barat. Busuaknyo sampai ka timur, satetes. Panas tu. Baminuman ka urang tu. Busuak se dari timur ka barat, busuaknyo satetes. Ko bapaso maminum. Jan kecek aia putiah. Minuman panduduak narako tu tidak. Aia putiah narako sanang bana tu. Darah dan nanah. Ada lagi dari cairan tembaga yang mendidih. Basi manggalagak tu baminuman. Sehingga terpotonglah usus-usus mereka. Sia tu nan ndak mambaok agamo dalam iduiknyo, nan ndak mambaok iman dan amal saleh. Laisa lahum. Bakoknyo diagiah minum, karano panduduak narako ko, salah satu bentuk siksaan tu bagi panduduak narako tu adalah haus. Kehausan tu sebuah siksaan. Auih se taruih. Ndak amuah ilang auih ko doh. Nah, urang auih ko biasonyo kan sudah makan. Makannyo tu auihnyo. Ba makanannyo, "Laisa lahum ta'amun illa min dhari'." Tidak ada bagi mereka makanan ta'amun illa min dhari', kecuali dari dhari'. Atau dhari', buah dari pohon yang berduri. Apabila kering, dhari' itu dikenal di Arab istilahnyo, buahnyo baduri, kalau lah kariang buah tu baracun lai. Digambarkan itu dunianyo. Gambaran akhiratnyo makanan panduduak narako tadi tu, buahnyo baduri, baracun lo. Tapi dek ndak ado nan ka dimakan, laisa, tidak ada bagi mereka, ndak ado nan ka dimakan nan lain lai. Karena siksaan kedua, di samping disiksa karena haus, disiksa karena lapar. Seso dek litak. Cuman ndak ado nan ka dimakan dek sangaik litak, bamakanlah buah nan baduri tadi. Kalau baduri, baa nan tajadi? Muncuangnyo cayia, lidahnyo cayia. Ah, tu di ma lai? Ah, nan tajadi lai? Tasangkuik di rakuangan. Cubolah cubo makan nan baduri ko, ndak tasangkuik. Makan ikan sajo, ado tulang ciek lai amuah tasangkuik di rakuangan. Apo lai bulek-bulek balulua baduri, baa kiro-kiro. Tasangkuik di rakuangan tu. Tapi dek ndak ado nan ka dimakan lai, tapaso mamakan itu dek sangaik litak. Karena siksaannyo lapar yang luar biasa. Katiko dimakannyo, tasangkuiklah di rakuangannyo. Katiko tasangkuik di rakuangannyo, teringatlah dia kejadian di dunia. Dulu kalau ado nan tasangkuik di rakuangan apo? Mintak minum. Akhirnyo berteriak-teriaklah punduak narako ko mintak minum. Maka diberilah mereka minum dari ainin aniyah. Dari air yang dari darah dan nanahkah, dari tembaga besi yang mendidihkah, yang tidak bisa diukur lagi berapa panasnya. Yang apabila diteteskan, dalam hadis riwayat Ahmad, setetes saja di kepalanya ini, aia tadi satetes saja dititiakan ka kapalonyo ko, maka tembus air yang setetes tadi ke bawah telapak kakinya. Saking angeknyo, satetes. La yusmin wa la yughni min ju'. Yang tidak menggemukkan dan tidak pula menghilangkan rasa lapar. Ternyata diminun nan indak balapeh auih. Nan dimakan ndak kanyang-kanyang. Nan kanyang ndak ilang, nan litak ndak ilang, nan auih pun ndak ilang. Sehingga penduduk neraka ini terus-menerus dalam perasaan penderitaan haus yang sangat mengerikan dan rasa lapar yang mengerikan. Bamakan jo lah itu taruih, baminum jo itu taruih akhirnyo. Jadi, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, telah sampaikah kepadamu berita hari kiamat? Nah, itu Allah tanyo dia. Alah sampai berita mereka ka kalian? Ba beritanyo, wajah waktu itu semua tertunduk hina. Hina dengan penuh penyesalan. Dek a, dek dulu amilatun. Dulu di dunia basikuampeh, tapi balupoan akhirat, nasibah, banasib malang nanti akhianyo. Jadi, bana ka karajo awak di dunia, banalah ka sibuk awak karajo di dunia, sasibuk awak di dunia, jangan pernah tinggalkan agama. Iman jo amal saleh ko paralu sabagai bentuk SIM atau karcis ka sarugo. Ndak ado bawa agamo ka akhirat, ndak bisa masuak. Baakibatnyo yang seperti telah disebutkan tadi. Kalau ndak ado bawa iman dan amal saleh dah, amal itu akibat nanti di akhirat. Mungkin itulah kiro-kiro, Bapak Ibu, ayat 1 sampai 7 surat Al-Ghasyiyah, mudah-mudahan bermanfaat. Kemudian, شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.